Untuk apa ini Pak fungsinya? Untuk mengatasi gangguan batuk sama untuk membuat fresh. Membuat fresh ya. Nah, Cukup 1 tetes. cukup 1 tetes saja ya. Nah, setelah itu baru kita nyalakan. Maka ini nanti akan terasa segar ya di tenggorokan, di badan, sama di otak ya Pak ya. Terasa fresh, segar. Inilah diantara fungsi rokok Kalpataru untuk kesehatan Anda, terutama untuk yang para orang-orang yang begadang ya Pak. Ya, sangat cocok sekali untuk orang-orang yang suka begadang, merokok malam ya. Ini dioleskan rokok Kalpataru dengan minyak cap kapak. Demikian, terima kasih.